ela za zay tsy bon allez presque 4 jours za tsy nagnano live fotony miambigny karaha olo jiaby miambigny karaha olo jiaby maromaro mandeha Madagasikara ao resaka le gouvernement resaka le gouvernement zay mivolaniko za olo tsy de kivy loatra magnano raha tsy de kivy ary efa le colonel volaniko aminareo zegny olony maramila c'est un vrai soldat dikan'zegny izy il observe mizaha raha mandalo izy mizaha nomination n'olo de toute façon tsy sur haine resaka politique fa il a l'âme d'un soldat c'est olo zegny mitandregny volagnan'olo izy mitandregny volagnan'olo en même temps il respecte les gens il calme hita tsara fa izy calme be izy magnano déclaration nazy zay mivolaniko za tsy kivy mais en même temps za tsy de volagna loatra resaka le gouvernement za miambigny karaha olo jiaby miambigny zegny atsika sur moi normalement 1 mois volagniny colonel après mandeha raha jiaby 1 mois zegny malaky ary ela koa azonareo zegny fotony vahoaka malagasy io tegna fa miambigny fotony naraha rô pendant presque 10 ans nahazony Andry Mamy Ravatomanga NC Christian Général Labomba Mamy Ravatomanga marary izy volagniny a Maurice ao tsy dininy Mamy Ravatomanga fa narary koa vahoaka malagasy nahazony tegna narary vahoaka malagasy comme par hasard anao niany ty mivolagna anao marary fotony hita fa faratry aminao le problème ty faratry aminao le problème ty anao magnasary mivolagna fa anao marary niany mais dinianao raha nataonao mivahoaka malagasy firy ny vonivonianareo firy nampantsanareo firy ny arretenareo zegny tsy dininareo zegny tsy dininareo fa niananareo marary anao agnisany misy l'hôpital Madagasikara nagnino anao tsy mitsabo agnatin'ny l'hôpitalinao azonareo zegny donc je suis désolé Mamy Ravatomanga raha nataonao raha eko aminao volaniko zegny volagna raha marigny alohany anao andeha tu vois volagna raha marigny ary anareo jiaby miaraka Mamy Ravatomanga io agnatin'ny gouvernement zio volaniko zegny za mbola tsy niky volagna resaka le gouvernement je mets entre parenthèses volaniko zegny ambilatsiniky olo jiaby miasa au bout d'1 mois je serai le premier à juger d'ici 1 mois misy raha tsy manjary ataon'ny colonel Mikael je serai le premier à critiquer tu vois c'est pas pour détruire volaniko zegny c'est pour instruire tu vois c'est pas les critiques c'est il faut aller naro les critiques c'est pour arranger les choses pas pour détruire automatiquement que yangaviako naro magnamia agnaragna olo jiaby am colonel Mikael io izy tsy olo politique volaniko fa c'est quelqu'un qui est humble courageux am raha nataony exemple naro Diego agnamia agnaragna naro exemple anao zio bourra réglage izy koa aminaka manokana mais atsika tsisy le temps il faut être réaliste aminaka manokana nataoko fifidianagna agnamia place ny gouverneur io soit chef de province io ataoko fifidianagna tu vois fotiny anao zio bourra réglage andegnamia agnaran'olo ao agnaran'olo zegny tsara regninay olo amezanao ao tsy niady niaraka taminay izy azonareo zegny tsy niady niaraka taminay fa izy koa anao andeha agnamia agnaragna olo ami le président colonel Mikael ke tsy mety aminay izy anao edy zala bourra réglage volagninay edy anao volagninay bourra réglage izy koa tsy mety aminay maro olo tokony tafiditra agnatin'ny gouvernement je prends l'exemple hitanareo Cynthia c'est quelqu'un qui s'est battu depuis le début Cynthia et elle s'est battue depuis le début resaka Mamy Ravatomanga resaka raha mandalo à Madagascar
tu vois, je suis déçu que Cynthia Chitano, tu vois, même pas une proposition. Mais c'est pas grave, je dis, c'est pas grave. Ambila, ça c'est le premier tir, comme on dit à l'armée. Ça c'est le premier tir. Mandel, le premier tir, tu vois, t'anando les after. Bon, mid que le deuxième, aznarosé. Vous un colonel Michael, vous voulez mettre quoi un moiro. À mettre quoi un moiro, tu vois. Même si, bon, oui, il est responsable de ses actes, comme tu dis, monsieur le Django. Marni est responsable de ses actes, mais mettez-vous à sa place, pression à voyez. Itanaroro dinosaure de la politique bio. Rombo la mis pouvoir à ma ventre, itanaro yo. Rombo la mis pouvoir à ma ventre. Tu vois? Isko j'ai exemple jo, en dictature, dictature militaire, colonel Michael. Titianoul koiz, aznaro zin. J'aime bien la façon, karakorizi, mangandra yo. Izy mivulagna moramora, tsy tanao tsy magname promesse, karaha Andry magnano promesse, fa izy magname ultimatum. Tsy vitanareo izy. En fait, il redistribue les cartes. Amezany anjara olo jiaby nde taloha teo de moi j'aime bien cette mentalité là. Anao niaraka tamin'ny Andry ok, c'est pas grave. Fa attention, anao agnatin'ny gouvernement. Ko anao hiditra agnatin'ny kolokolo, anao fa éliminé quoi. Non, anao fa éliminé, tu vois. Laisse. Moi, j'aime bien, il a rabattu toutes les cartes où l'homme sait, ma vie donc, il y a un gars qu'on a romanga miangaranga. Surtout, on a rofa approche ni, colonel Michael Zio. Tu vois, faut na narozio na ngasar proche, faut or que talou naro. Bonjour tout le monde. Or que naro talou tisita soranaro. Tisita soranaro. Zam vulga exemple zenga diego. Zem vlan comme boura réglage. Attention angaranga mesano boura réglage. Iskom na kamanok na vlanko. Tukun na to fifidian ngazu. Mais atke tis l'état. Il faut être réaliste. Karatka jom vulga état fédéral. Tiza mangambela état fédéral. Karati misi ça mis déçu par rapport à Jean-Luc vulga à décentralisation tinkato état fédéral. Ça d'accord avec Jean-Luc Javuljara. C'est pas le moment à ce que diable dit mais l'état fédéral. Soit le colonel ils y a vu vulga les appels état fédéral diable tu sais non il y a de chica. Aznaro même laisse le faire. Notre but final, c'est à état fédéral. Est-ce qu'on appelle une décentralisation? Enfin, na la chica. Tu vois? Appelle une décentralisation, ma la chica. Donc, il faut laisser-les travailler. En blaze miasa. De toute façon, ils vont, d'ici un mois, papier 4 faut venir. Tu vois? Mais démission naro. Tu vois? Bonjour. Zevlanko, Kaza Endki, Mangamia Tigni, le colonel Michael. Atika Niarti pendant 10 ans, vlan comme Narozing, Atika Vunvunieni Andra Duel. Atika Vunvunien Mamravat Manga. Zene Vlanko, il sort en offenir soi, Bala Chivita Tulna you, félicitations, serait, ministre de la Justice, venir soi. Isigné, tu vois, et là, tu connais tout. On était là, tout le monde ne croyait plus. Tu vois, je suis très content. Fanny reçoit et ministre de la Justice. J'espère, elle va appliquer elle va appliquer tout ce qu'elle a dit quand on était en conversation pendant des heures, des fois. J'espère elle va l'appliquer. Et moi, je suis sûr qu'elle va l'appliquer. Ampudiana, volani, Madagascar, diab nangalari Nandraduel, nangalari Mamravatmanga, nangalari NC Christian, nangalari Général La Bomba. Milampud les vola. Aznarose, tout mi poud vola. Et je crois, à Faneresua, qu'il va faire quelque chose de bien. Zenko Vlanko, ambilanaro mora mangarat si mora Vlanko, tu vois. Zava, colonel Michael direct na lefany na mezany comment ça na mezany mission fanerusoa elle a accompli sa mission Zevlan
maro raha fa nataony colonel Michael D en espace de même pas 1 mois. Azonareo zay fa maro raha nataony. Atsika fo atsika zio mitady aloha milomay malakilaky atsika vita non ambilatsy eny kro miasa zay volaniko za tsy nagnano vidéo 2-3 jours fotiny za mandinika antreniko volaniko karakory maro olo mivolagna ministre ty fa niaraka tamin'Andry Rajoely ministre ty fa nangalitra ministre ty fa on regarde observons sitrany izy yo maintenant tozay raha fa mandeha tsara yo izy avy magnasare izy koa robo tsy magnano izy iny volany colonel Michael je l'enlève je l'enlève za avy papany Monira za avy inquiète pas io za tsy maintsy ho avy za fa volagna aminareo zay fa misy raha mila lamigny alohany avy misy raha jiaby tanao anao koa mandeha mission volaniko zay il faut tout mettre de manjanaka anao mila en sécurité raha jiaby mila en sécurité raha jiaby mila milamy tsy magnano raha zao karaha il faut non c'est pas comme ça qu'il faut faire les choses tu vois mila mandiniky tu vois zegny raha ataony colonel Michael c'est un homme de terrain za fa mivolagna aminareo zay olo c'est un soldat je mets pas je sais que izy mahay magnano politique fa mais c'est pas son métier azonareo zay c'est pas son métier donc izy io me réagir en tant que soldat qu'est-ce qu'on dit voilà le terrain je vais voir le terrain comment c'est le terrain là yo il va déléguer il va donner votre décentralisation vous allez la voir et il va être très content de vous le donner comme ça il est tranquille izy magnirika fo izy miobserve fo c'est comme ça zeny volaniko tanareo général que ce soit généraux ou président de la république zegny exemple anareo fa nahita fa Macron nandeha la guerre non izy ary amezany asa général nazy zay amizay magnano la guerre igny karaha zegny ataony colonel Michael ty tu vois donc moi je suis sûr que il est sur le bon chemin za mivolagna aminareo zegny colonel Michael est dans le bon chemin. Je pense pas qu'il se trompe. Je peux me tromper, mais je pense que il est vraiment sur le bon chemin. Zavanaro, ils voulent avoir comme narosé, tu vois. Ils tu m'as vendu, ils tu me promettra, ils direct à, tu vois, Rajabi. Enfin, Yangavio, monsieur le colonel, monsieur le président, Razé Fan Vlank même pas il y a 2 jours, hein. Vlankou. Il faut quand même regarder un petit peu. Tu vois, la confiance n'exclut pas le contrôle. La confiance n'exclut pas le contrôle. Donc, Zahava Tsara ou la Angaranga Meznano, tu vois, parce que après ils vont dire c'est toujours le colonel qui a le dernier mot, c'est toujours le colonel qui a le dernier mot. Mais isko exemple jo na mezan colonel Maramila ra diabio. Maramila en diab na mezani en place yo. Atika civil tu d'accord azonareo zay civil tsy d'accord volagna nalainy maramila raha jiaby niany izy magnamia tu vois donc il faut le laisser tranquille oui saby il y a toujours des corrupteurs il y a toujours les zegny amizay volaniko attention mbola hoava anareo jiaby karahany io volaniko anareo jiaby agnatina affaire io volaniko aminareo château de sable de Mamravatmanga io château de sable io tsy maintsy ravina niany izy magnasary marary izy comme par hasard anao teo tsy narary anao jugegna narary fonao fotiny volanao andeha mipody à Madagascar alitra nataonao andeha mipody à Madagascar zegny anao magnasary marary nagnino anao tsy narary taloha nagnino tsy narary tokony narary boka anao taloha comme ça zay tranquille anao amizay tsisy force nandeha nangalitra niany anao magnasary marary non je suis désolé oui non c'est sérieux non tegna désolé tsy mitokika aretignin'olo volaniko zegny mais je suis désolé Mamravatmanga tegna azafady aminao azafady madaminao magnasary mivolagna fa za tsy mahay affaire-ny Ramseko azala madame Ramsenao mitondra vola tsy agnontanianao ino asany vadinao
tsy mandinika anao karakory na zahoany ramoseko ty vola ty ya no anao volagna fa tsy mahay affaire anao mahay madame o ya anareo jiaby mahay attention volaniko zegny agnatin'ny gouvernement io mbola misy agnarana mbola andeha ao anareo volaniko zay volaniko soa anareo mangigny tsara ataova tsara asanareo ya karaha zegny koa volaniko amin'ny colonel Michael monsieur le colonel volaniko zegny pas besoin tsy mila mavanda atsika tsy mila mavanda ya tohiza karaha io volaniko aminao le fifidianana io izy koa anao nagnapetsaka 2 ans anao tiany-bahoaka io fifidianana io tsy mandeha feky tout de suite anao fa lainy vahoaka fotiny hitanjoro raha tsara nataonao jiaby pendant le 2 ans ro tsy salasala fotiny fa marary loatra gasy marary koa ny gasy tegna marary le gasy nazony olo efitra ty kazadignanareo volaniko zegny iry mamiravat iry NC Christian za mivolagna aminao monsieur le colonel fa nailefako message taminao zegny adosoanao directeur en secret io adosoanao directeur en secret zavanao amy cura nagnino tsy mandeha cura zavanao azovy directeur ny cura ha zay raha tsy manjary tokony zavanao ino problème tsika resaka jirama zavanao ino raha tsy nandeha tao ampiasagna ataova audit piasa jiaby ao ataova audit anandeha i volany jirama nagnino hôtel ty tsy magnefa karaha tout le monde nagnino restaurant ty tsy magnefa jiro karaha olo jiaby ya zahava mariny asa ça c'est une création d'emploi monsieur le colonel raha volaniko aminao zegny il faut engager exemple la génération Z franchement je suis un peu déçu pour eux tegna déçu za fotiny niady génération Z hitako ro karaha nadignatsika ro tu vois mais za ndraiky magnamia toko fo atsika surtout les générations Z atsika mikoragna ao amin'ny resaka état fédéral ao atsika mikoragna fa mais laisse faire parce que io volaniko aminareo zegny io tsy maintsy andefo donc ambila fo antrenika izy miasa le colonel il n'a pas fait 1 mois volaniko zegny on peut pas le critiquer tout de suite tu vois karaha nataotsika na Andry Rajoely namezantsika taogna raiky Andry Rajoely 10 taogna Andry Rajoely tanareo zegny donc il vient d'arriver en plus mettez izy maramila volaniko zegny izy maramila fa tsy olony politique tsy le dinosaure de la politique tsy ery izy tsy Ravalomana izy tsy Roland Natsirika izy tsy Siteny izy tsy voilà c'est pas pareil mba zegny mbote même izy zegny tsy possible zegny raha misenao havike vola maro maventy be havy eo milliard anao tsy mangotany karakory nazahoanao non zay volaniko j'espère que ministre de la justice je sais qu'elle va le faire Fanny Rizwa elle va travailler ça je le suis sûr et certain mais agnisan'ny koa mon colonel maro diaspora maromaro diaspora tegna ni alerte atsika teto tamin'ny réseaux sociaux ty il faut pas les oublier tsy za volaniko zay za tsy mijery mais il faut pas les oublier les diaspora parce que c'est une force très spéciale ro diaspora bio tegna agnisany iry Koto même iry Luc Hervé iry maromaro feky volaniko zay olo tokony tsy adignanao mon colonel tegna tokony tsy adignanao parce que c'est grâce un petit peu amin'olo aby zay ndraiky la communauté internationale nahita vaovao jiaby raha jiaby nandeha izy koa tsika gasy tao fo nafodin'Andry Rajoely robinet donc il faut reconnaître que les diasporas tam Facebook tam réseaux sociaux agnisany nagnano il faut pas les oublier parce que c'est quand même un peu grâce à eux s'il vous plaît, après votre live, urgence, contact pour secret sensible, merci. Ok, je te contacte après, ok. Non, za tsy d'accord amizay, ok, izy koa tsy milliard, d'accord, izy koa tsy milliard,
misy koa mbola d'euros, de dollars, hein. Za d'accord. Mais anao misy jet privé quoi. Tiango taninao karakory nazahoan'ny yaty jet privé à Madagascar. Tiango taninao, ramsenao, karakory ma nazahoanao ty, tu vois? Olo jiaby fa mivolagna isan'andra, mikapokapoko, mivolagna raha jiaby. Ah, izy nangalatra ty, izy nangalatra ty, nangataka lavany, vangory raha jiaby. Ke anao madame nazy ke anao tsy mitandregny Facebook. Ni anty anao magnasary mivolagna amin'ny Facebook fa anao tsy d'accord amin'ny raha nataony. Ah, léché donc. Ah, je suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Ah oui, si c'est des petites sommes, d'accord. C'est des petites sommes, d'accord. Mais est-ce que somme m'avait B? Non, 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 je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Zene vlanko vidéo naka nyan vlanko zeng attention atsika ke eran Madagascar tsy anaro député magnamia agnaragna n'olo tia reyana atova gouverneur reyana atao anisana aminaka eko atsika tsisy le temps vlanko zegny tsisy le temps élection tokony natao tandrinesanaro vahoaka anaro jiaby ko piasa patron naro ko vahoaka zeny volagny colonel Michael patron naro vahoaka donc tandrinesanaro le vahoaka exemple bora réglage za tseniko naregna anao ni nandeha félicite Jean-Luc Diavolojara par exemple izy nitondra place nazy peut-être anao occupé peut-être anao fanagnano peut-être avlanko fa za fo mbola tsy naregny za mbola tsy naregny tokony nikoragna zegny anao niaraka tamy Jean-Luc Diavolojara zio azovy mety apetsakatsika io agnaragna exemple afakanjo koa karaha zegny citeny koa karaha zegny azovy mety apetsaka io mitandregny amizay allo mandeha mizaha le vahoaka misy olo maillot tagna madijanaka Diego possible mety magnano tsy haiko azovy ty mety magnano exemple fo raha volaniko zegny tu vois agnotanenareo le vahoaka parce que c'est le vahoaka qui appartient anareo koa tiany vahoaka volaniko zegny anareo tsisy raha tokony atahoranareo tsisy raha tokony anareo koa mandeha mahitry niany anao zay volaniko tsao mare anao bora réglage agnamia agnaragna n'olo olo iny tsy tianay ivadika aminao zay fo volaniko ivadika aminao zay volaniko ataova raha mazava agnotaninareo vahoaka zavanareo misy agnaragna maro olo boka Diego volagny Tojo Ravalmana il faut que c'est quelqu'un de Diego né à Diego mahay toetriny Diego mitondra Diego il faut que ce soit zanaka Diego tianao boka taritry anao boka taia je sais pas où anao ndeha za nipetsaka eto fa ela fa folo taogno za teto donc za mahay non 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 l'âme de Diego reste à Diego les ancêtres ça il faut respecter exactement ro diable tokony magnano déclaration de patrimoine tokony magnano déclaration de patrimoine ro diable izy koa tia il faut qu'il soit honnête anao ndeha tondra Madagascar anao mila honnête raha ataonareo jiaby tsy niany anao ministre niany au bout de 1 mois anao navita building tsy anao boka eny azahoanao vola azonareo zegny donc ataova déclaration de patrimoine nareo rango zio ty bon ty misy aminaka ty yo anareo miala ministre koa zavanay karakory nazahoanao io za nagnano crédit ok pas de problème azonareo zegny tu vois mais il faut faire la déclaration de patrimoine exactement Roxane voilà zene volanko tsy possible tienne madame nazy oui tu te poses pas la question non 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 tu te poses pas la question non déjà izy c'est un comédien izy tsary narary izy nangalatra vahoaka niany izy nagnasary marary oui il a mal au cœur parce que son argent est parti c'est normal mais toi io amizay volanko ataova amy place n'olo vahoaka marary isan'andra igny nangalarinao tany raviravenao tanin'olo ambily be ôdy raviravenao tanin'olo donc narary koa ne vahoaka non je suis désolé marary koa ne vahoaka pendant firy taogno ro narary anareo ny velogno
anareo nde jet privé nde itsabo-tegna anareo mandeha l'hôpital ary dia mahazo anareo. Le vahoaka tsy zegny, niana anao magnasary marary. Je suis désolé, il fallait être malade avant. Anao koa narary taloha, possible anao tsisy force nandeha nangalatra vahoaka malagasy. Anao koa narary. Donc, tout ce que tu es en train de faire, io cinéma anao. Cinéma anareo, jusqu'à zio ty mbola tsy voly fo anareo. Andry Rajoely mbola continue cinéma na zavanareo na fody vava ny général Labomba, nagnafody vava NC Christian, ry Jocelyne Maxime, reo jiaby nagnafody vava ry Tasiano fa tsy hita fo moi je suis Blanc-Zé, izy koa tsy manjara ataondreo monsieur le président, monsieur le colonel, ravagna diaby, assemblée nationale ravagna, HCC ravagna, anao fa présidence yo ataova apetraninao koa. Izy koa mbola tsy manjara ataondreo ravagna raha jiaby, tu vois. Va faire du neuf, ataova raha vaovao. Izy koa anao mbola zegny volaniko, je le laisse c'est un mois. Tenga ambelako izy magnano le un mois vlagniny, même 3 mois je m'en fous moi. Mais izy koa hitanao tsy manjary, ravagna diaby mon colonel, ravagna raha jiaby. Assemblée nationale vango ataova karaha nataon'ny Andry Rajoely, nalainy ty ataoko chef de province ty ataoko ty ataova karaha tsy magnano izy, au bout d'1 mois miala koa izy, tu vois. Zeny volaniko, j'aime bien. Allô, mais 3 mois namezanao premier ministre, zay mizafo, za ndraiky fa hita fa miasa anareo, tegna miasa anareo, tu vois, hita maso. Mais le problème ny gasy, ireo zio maregna agnaranan'olo, niaraka tamin'ny Ravalomany, niaraka tamin'ny Mamiravatmanga, niaraka tamin'ny Andry Rajoely, ireo fa tsy matoky, et c'est normal. C'est normal. Ireo fa voa loatra boka. Tsy amekotrigny reo. La moindre doute, zavanareo izy, la moindre doute, fotony, hitanareo Mamiravatmanga io, volanazy mbola mihodigna à Madagascar ao. Maro olo marary karaha Mamiravatmanga zio very vola io, azonareo zegny. Donc ireo tsy maintsy agnano, reo karana aby io volaniko, le club 48, ireo jiaby very vola. Ireo jiaby very vola, aie karakory ataondreo. Donc ils vont tout faire. Ils vont tout faire, même éliminer peut-être le colonel Michael, éliminer les Oulou, comment dire ça là, qui se met à travers leur chemin. Donc, zan volagna aminareo zegny, mbola tseniky vita raha jiaby ty, mbola tseniky vita. Tout, il faut tout refaire. Za fa volagna aminareo zegny, il faut tout. Il faut tout. À douce ro diable, franchement, il faut tout refaire à Madagascar. Vraiment. Ah oui. Zemvlanko, Itanaro Rwanda, ils ont tout refait. Avec le massacre. Raton Andry Rajoely, c'est vrai, tis massacre Karatuva, natika mitouv. Natika mitouv. Donc, c'est à nous, il faut qu'on bouge. Atika diable, il faut que protéger le colonel Michael, il faut qu'on est solidaire avec lui. Misy raha tsy manjary, volagnintsika moramora fo, zavanareo raha ataony volaniko zegny. Non, c'est quelqu'un qui est humble, je vous dis franchement, il est adorable, il travaille, il a l'âme des militaires. Tanareo il tsy mataomataony volaniko. Justement, reo vers intérêt ndreo baka. Donc ils vont tout faire. Zeny volaniko, possible dio miliaranazy diaby mbola hitan'igny, possible amezan'olo araiky, allô, ravagna ty, tu vois, ravagna ty, tu vois. Zeny volaniko, il faut être derrière le colonel Michael. Eko maro volagninareo, Andry Rajoely ambadiko, Mamiravatmanga ambadiko, zay ka. Non, ambilanareo, 3 mois volagny, 3 mois iotsika mizaha izy, 3 mois iotsika mizaha izy. Tu vois, za ndraiky fa mahita fa magnano ne izy, tegna magnano mais bon, atsika on n'est jamais satisfait. De toute façon, ndezovy nambelany io, atsika on sera pas tous satisfaits. Exemple, za jeune nommé le gouverneur à Diego, ou le diamant de azumba ou le boc en France, à toi une gouverneur à Karati, ou le miasa miarka vaza, à toi une gouverneur à Karati. Radiabze. Donc, c'est pour ça que moi je dis non, laisse faire. Justement, on a commencé à écrire dans notre histoire, la page vient de commencer. Donc, on continue à y croire. On continue à y croire. Mais,
il faut pas baisser les bras. Zemvlanko Faela depuis l'élection d'Andradjuel, la dernière élection à Tkafanyade, jusqu'à Jyoti.